Duna Dios djis un tiki di bo tempu i reflekshoná kon grandi bo Dios ta. Un felis felis mainta bendishoná pa bo. Awe mainta e título di nos reflekshon di dia ta titulá Djis un orashon leu. I e palabra di Dios ku nos ta bai meditá riba dje pawe ta wòrdu hañá den e buki di Isaías kapítulo 65 versíkulo 24. Tambe lo sosodé ku promé ku nan yama, lo mi kontestá, i miéntras nan ta papia ainda, lo mi tende. Ora ku bo dia ta skur i nada no ta bai korekto, en bes di sak den otro i deskurashá, bai na bo Beibel. Lesa Isaías 65 versíkulo 24. Tambe lo sosodé ku promé ku nan yama lo mi kontestá, miéntras nan ta papia ainda lo mi tende. Bo ta mira ku Dios ta djis un orashon leu. No preokupá riba loke bo mester hasi. Dios sa e final for di un prinsipio. Ta p'esei awe, loke sea bo ta enfrentá, relahá i duna Dios tur kòntròl riba bo situashon. Laga nos resa. Señor mi Dios, bo ta un Dios ku ta solushoná problema. Ta p'esei, no laga ku awe nos mester tin miedu di nada. Laga ku nos bida por ta den bo man. Den e nòmber di Hesus. Amen. Duna Dios djis un tiki di bo tempu i reflekshoná kon grandi bo Dios ta. Bo a puntra bo mes pa hopi aña kon bo mester resa di manera ku Dios ta kontestá bo orashon? Bo ke sa kon pa hasi orashon ku un fe fuerte i ku bo ta move e man di e Todopoderoso? Bo a pèrdè trabou kisas i bo ta pidiendo Dios pa habri e porta den bo bida pa un otro trabou? Bo tin mester di un kontesta riba orashon pa un situashon difísil? Reklamá ku fe! E buki aki lo mustra bo kon pa hasi orashon ku un fe fuerte i ku ta pone ku Dios no por keda sin reakshoná. Lo bo mira Dios move Huntu ku bo den tur bo problemanan, e problemanan di mas grandi, i lo bo mira kon Dios lo trese solushonnan inesperá. Buska bo buki Reklamá ku Fe, skirbí pa Nairalyn Felicia.